Wa mi ne evbare rre. Hey! Erigba vbe a do ẹmwẹ rẹ ohan. Ẹghẹ Osanobua. Baba, dọmọ, bọ khian. Koyọ. Dọmọ, baba. Yo. Dọmọ. Urẹdian. Rhie ku yẹ ladian ovbi mwẹ. Orọmọ hu. Owa wọ uji. Owa wọ jo mwẹ. Dọmọ. Ye alaemwa. Ẹkoko egbere. Wa, owa wẹ na. Ovbi mwẹ na, Gosa. Di ima fọn obọ enu, emwi ni do vba wẹ ne gia bi yua o. Wa rhie emwi. Baba. Wa vbe jere, baba nọ. Ọ wo unu na do nana. Ẹ nọ, baba. Unu ya dẹgun baba ni. Ẹ nọ. Ọ wa de piẹ rẹ na. Ide wa. Gosa. Dọmọ. Vbene I tae. Yeah. Adeghẹ na miẹn wa wẹ ne a be ni ku. Okay. Ẹ piẹ emwi o. Ama mwẹ. Ni vbene ya yọ ya. Baba. Ye nọ baba, iya wẹ nene. Ọ ma rhie igho mẹ kan. Ọmọ na dobọ vbe rhie igho mẹ, mu ya rọghọ. Gosa. U ke kpa gẹ mẹ gbe o. Ihọn baba. Ẹ ba kpo. Good. Ghe, wa wa ni mẹ ye wa nẹ zẹ. Egbe vbe na hẹn wa mẹ. Ọni ovbi iro ni mẹ zẹ vbe kpọ mẹ. Wẹ na vbe do miẹn wẹ ẹghẹ vbe sẹ, I do mu igho ye owa. A do miẹn wẹ, I do gu mwẹ aro owa. Ẹni nọ wẹ ẹmwẹ ne Igosa wa ta, ọ gba nẹ evba. Erriọ wa nọ. Evbare na mwẹ, evbare, evbare. Ẹghẹ ne ẹke na na dẹ na, a ghi dẹ. Ka do rhie evbare ra na, uwu owa hana gha rrie o. Erriọ wa nọ. Nia, wẹ wa mu kpọnmọ nia. Efian tobacco. Kọye. Osa, u rre nẹ? Kọye. Kọ. Kene u ye obọ vbe a gie? Ah, vbe a ma. Ọbọ. Ọ, mẹ ka na mi na. Mẹ te wa ka na, mẹ na wẹ ne mẹ ghẹ, ọ ma dẹ ka ye. Ka ye. Vbe ladian vbe. Ẹ, wa ye, wa ma ka. Ma dọ ghi se ma na ba. Ma se ma nọ ru kun wo do. Ẹ, pa ni. Ẹhẹn. Ọ wẹ, otera, iran ya mu ugbo. Ẹ na khama wẹ, ọ mwẹ rre owa. Ọ mwẹ gha rre, I ya tama ẹn, na wẹ ne ọ vbe gbe rre. Ya, de ne ọ wẹ rre owa. Ya, vbene ọ rre ni, vbene ekhọe wẹ khama wẹ ne uwẹ, ọ wo mu nẹ, u mu nẹ. Wẹ vbe tọ na gbe. Wẹ ghi okpẹn ne ọ rre owa. Wẹ ra mwẹ wẹ ọdafẹn mwẹ. Iye ota gbe. Deghẹ yọ, ọ vbe ma wẹ sẹ vbene ọ vbe rrie ọgọ ni rre. Ẹhẹn. Ne ọ rre evba wẹ, de ne otọ wa hẹn wẹ, wẹ ma mu egbe ne uwa ya mu ugbo. Ọ khọn mu nẹ, igho ne ọ vbe, ne uwẹ wẹ khẹke u mu nẹ. Ọ vbe rhie nene igho nuẹn, ne ọ rẹn wẹ ya, ọ vbe sẹ wẹ ya wẹ ọkpa. Ẹ, wẹ ma ye wẹ, a wẹ bi ọkpa. Ẹ, ẹ, bọtọ wa bọtọ. Wẹ ni, ọ wẹ nọ ye. Ọ ma, ọ ghi iran ro, ọ ghi iran ro ta vbe. Wẹ nọ. Ọ rre tama ẹn. So, tama. A mẹ si nọ ba ni, a mu ẹn ku. Ẹ, Osagun ẹrọ ni mo se. Kosọ. Yo. Ẹ, wọ mẹ mi wa tama mwẹ. Ya tama wẹ. Tama, ọ ghi tama wẹ. Ẹ, Osa. Ne ọ do miẹn vbe biẹ mwẹ. Ọ i wa kpẹyọ kpẹyọ. A, ọ ma wẹ mwẹ vbene I ta ni. Ọghọ ni nọ. Ọ ma khẹke ne uwa wa do ye, ne ọ ka mwẹ a do miẹn vbe biẹ wẹ. Mẹ, ọni mẹ vbe zẹ vbe iro nẹ, kugba kẹghẹ a dẹ ọkpẹ ni kevbe zẹ vbe iro wẹ, a do miẹn vbe biẹ wẹ. Sokpan ọkpa nọ, I gu emwi biẹ mwẹ vbe guan nẹ. Lele. Iran wu gba vbe uki na, ma kokoro do miẹn vbe biẹ wẹ. Mẹ te ne imẹ ya ru ọkpa di ne uwẹ. Te ẹre ya wẹ ne I ya ru, ọ wa sẹ ẹdẹ rre khama, a khuẹ ma do miẹn vbe biẹ wẹ. Ẹ o, ẹvbo ne u tama mwẹ na, vbe ma, mẹ ne ke na ye koko. Vbene a guan na na, mẹ vbe si igho koko nẹ. Na wẹ, ma wa do miẹn vbe biẹ wẹ ne na ye ẹdẹ rre nẹ. Ne I miẹn igho mu ye ma nọ vbe kpọtọ. Iyo ni rhie wẹ a je wa ne u do gu mwẹ a, I tota ye owa. Ma wẹ gha rrọọ, wẹ, a khian vbe, a vbe sẹ egbe ne vbe ota. Wẹ sẹ. Wa kẹkẹ ne wa do ye ẹmwẹ ni wọn. Ọ tẹ ma ye. Emwi ne I gele wẹ a tama o, vbene ọ wa rre ọmwa ne ọ na ke a mianmian, Ne I wa tama ruẹ. Ẹmwẹ ghẹ igba khian wẹ ghẹ Ẹghosa. Ya wẹ ne I gha ma wẹ ne I rrọọ mwẹ. A i gha gbe ọvọ si ọmwa, I ghi gele gbe ọvọ ruẹ. Ya wa miẹn uwa eva, eo, wa ro wo orhiọn mwa wẹ, a ru mẹ wa uwẹ nian. Sokpan ọkpa nọ, Osanobua rẹn ne ọ ma mwẹ emwi. Ọ gha mẹ uwẹ, I wa gu ẹko rrie, rhunmwuda ọmọ a ya yan okpia. Imade, u ta gbe. Ẹo, I wa hanmwa banbanna. Osanobua hẹn wẹ Ẹghosa ọghe mwẹ. Ọmwa rhọkpa i te miẹn vbe nẹ. A ta vberriọ. A rẹn wẹ Osanobua rẹn, avbe ibiẹka ikhuo hia ne ọ rre na. A wẹ iran ma vbe egbe Ẹghosa, emwi ne imẹ bẹghe, wẹ bẹghe ẹre, ima ni ọkpa. Imade, wẹ ẹse. Sokpan ọkpa nọ, ma vbe Ẹghosa, ma yan mẹ agbọn sẹ vberriọ wẹ, vbene ima ma na rhie egbe nẹ, ima ma na rọnmwẹ egbe nẹ. Ẹmwẹ wẹ ne ọ wa vbe ku yọ. Ọ vbe mẹ ne ku yọ nian, I khama ẹre wẹ a kan mwa ni. A na tie nana, e love, e love. Wẹ na tie e love. E love vbe fafa vbe odaro. Ẹfafa. Ẹfafa. A wẹ ne ọ si mẹ, ọ wa na erhunmwu wẹ ne Ẹghosa si mẹ. Ah, Osanobua, u ma bẹghe ekhọe mwẹ. I lere udan nuẹn. I khama wẹ emwi ne ọ rre mwẹ orhiọn nian. A ya si ẹre ye ẹko na ban. Vbene I gu wẹ guan nọ ne u na wia, wa like ẹre. Ọsẹ, ya rrie eke na rrie. Ọsẹ. Ah. A bu wẹ ọdẹ tẹn mwẹ. Sagunmwẹrọ, ya wẹ khian rrie. Vbene I wa khian na rẹn, ekhọe mwẹ khama nẹ wẹ iye mwẹ a gualọ mwẹ nẹ sin. Sẹ, rhunmwuda wẹ mẹ ke kpa owa rre, kpa wẹ ma miẹn egbe ke kpa owa rre. Wẹ la rre. Iya. Ah ah, u vbe rhulẹ rrie, eh? Orowa, orowa, ne ọ kpa nọ. Rẹn wẹ owu uwa vbe owu ima kpa nọ, sokpan ọkpa nọ, iye mwẹ mẹ kha na, ọ gha fẹfẹ ma nẹ sin. Sunu ẹse ke ne uwa sunu ẹse. Ya, wẹ i sunu ẹgbẹe ra ma. Wẹ bu ẹre nian, wẹ yan ọkpa rre owa. Ọ ma di ma koko a rre owa. Wa lele mwẹ sẹ owa. Ẹhẹn, wa ma. Ne I miẹn na gie wẹ ma wẹ ọdọ wa ye sin. Ẹghẹ gui. Uwẹ vbe mu a, iye uwẹ khama gbe uwẹ. Ah, kọye. Ẹmwẹ wẹ wa ta na. Eya. Ee, mẹ. Ọye, ota. Ta mẹ. Ọye. Ọye. Wẹ wa lasi. Ẹdẹ na wa gbe ẹnẹ, ma vbe ya ọ wiẹ de kan o. Ọdẹdẹ gu yi ghẹ. Mẹ wa wẹ ne khian kherhe sẹ odọ avbe Osagunmwẹrọ. Mẹ i wa ghe ma sẹ evba, ọta do a do ọta rẹ, ọta rẹ. Ọ ma mẹ ọ i gbe imẹ, mẹ na die owa. Ẹ, rhe khare. Ah, ah. U wa ghi ọre, u ma bẹghe emwa owiẹ, u ma vbe wẹ mwẹ ye la vbe eze. Ẹdẹdẹ gui ye la ọ gui. Ọ ma wa re, wa rrie ọghẹdẹ a yan wowo. Iya, enu rhirhi le sofa nọ gha evbare. Ya, ne khian gu mwẹ ye ẹrọ nẹ. Ọ ma kẹ wẹ ya rrie evba owiẹ, a ma wẹ. Inu ọghẹ ọghẹ, ẹ te go wọ khian itu na. Ohan mwẹ ne ọ yi mẹ ya rrie owa na. Na wẹ iye mwẹ ya le. Mẹ wẹ mẹ vbe le. Mẹ le ne wẹ ni ka nọ wẹ nẹ. Wẹ gbe so ya te Bible na, u wu e. Ọni ọkpa vbọ. Gu mwẹ ya lẹ. Iye ẹgbukpo. Ya gu ẹ lẹ. Ya wa le ne ra. Ọ ma rẹ. Wẹ sẹ. Te ẹ nọ hia le. Ọ wẹ iran rrie, ọ wẹ ọghẹdẹ a yan. Wa rrie ọghẹdẹ, u rhie iyan ba ẹre. Ọre iye kẹ ho wa. Ofigbọn rẹ uwu owa. Wa lẹ, mẹ a tẹ ma ghe wa lẹ. Ẹ gha fo, yo khian fian ma ẹ ma. Ẹgui. Ah. Ye, mẹ wa sẹ owian mẹ ghe wẹ, eni biẹ vbe lele mwẹ vbe guan ba, ẹ ma iran ya guan ba sin. Nene ọvbokhan u gba wẹ wa rrie otọ. Ọ ma khọ ọvbokhan na wẹ rre. Ọ i te ma vbene ọ ye na. Ẹhẹn, a ma rhie okhuo sẹ owa nian, A tie ọghọmwa. Ọna a ma vbene imẹ ghẹ na. Ọ wa vbe mu osi. Eo. Ọse mwẹ vbe ye? Yes. Ah, I hope no problem. Yeah. Uwẹ ne erhunmwu ne iran mwẹ problem ya? Ẹo, ẹo, ẹo. Ẹ ni ya ha. Uwa hian wo vẹ te ni i mu ẹse owa. Dekẹe ne uwa ye vbe ẹvbo na. Wọ gi mọ huan. Levba sẹ, wa gu nọ mwẹ kene uwa mwẹ yi. Ah ah, ọ ma sẹ vberriọ nii nian. I wẹ ne I wa rẹn, okay. Wẹ emwi ne ọ sunu na rhie number wẹ mẹ. Enọbi mẹ. I khọ ọmwa ne ọ gha number khian wẹ. Mẹ wẹ ma gbọn tie mwẹ. Ah ah. Ọse mwẹ, lare, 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 lare. Ọse mwẹ, gu uyinmwẹ yan na rẹn. Erriọ irẹn khọ a? Erriọ ye. Ọmwa ne ọ ma wa nọ. Wẹ ya rẹn ọnrẹn? Ah, ọse mwẹ nọ nian, ma vbe ọgba wa wanrre. Okay, that's good, that's fine. Okay, vbe a si ya miẹn ọnrẹn? Ọ ghi vbene ọ ya miẹn ọnrẹn ne ọ rrọọ, wẹ a miẹn ọnii wẹ miẹn. Okay. Wẹ rhie number, wẹ tie the number ghe mẹ. Ẹmwẹ phone. Ah, ah. Ẹmwẹ phone. Wẹ na hin nian. E phone ghan. Ha. Oh, okay. Mẹ hiẹn te ya reach uwẹ, ne mẹ ke na te, ne mẹ lead mẹ, ne mẹ ku mẹ gu ẹguan. Ghe, wa wa la ukpo na. U la ghe vbenian na. Owa ne ọ wa rre junction ni, wa sẹ vbe ọ wo gualọ ima dee. Okay. Okay, a wa la ukpo na, wa sotọ. Then I turn. A ke ladian vbe ukpo. Ọna rre edian abi edian? Edian. Okay. Ọ wo gualọ ima dee. Ima dee. Okay, la wo wo. Wẹ ghẹ miẹn imẹ nẹ, kevbe ni kpa. Ẹhẹn, vbene a i wẹ. Bravo. Wẹ sẹ, eh? So, hia o, maybe a kota nẹ, I gha drive ladian, I gha sẹ evba ni gualọ wẹ sẹ owa. Wa de ode emwi gu mwẹ. The problem you know. Wa like emwi na rhie ne ọmwa o. Wẹ gbọ sẹ, wẹ like eh. Ọ sẹ uwẹ obọ nẹ. I like eh. So, kpakpa nọ wa, erriọ irẹn khọ a. Ekhọ, ọmwa ne ọ ma nọ, erriọ wa, wa muẹn, erriọ wa. Kẹti, iran offend ẹvbo ke wa ke dia. Vbene u ya tie nọ, ọ ma like egbe vberriọ. I ma na sẹ mẹ a to the body ti ku ẹguan. Imoto na wọja. Ọghọ mwẹ nọ nia. Ne kherhe ne ọ rrọọ na, ne I khuan ni rrọọ rre do vbe odọ. Yo, ọ sẹ wẹ obọ nẹ, wẹ ọ yan okhuo, wẹ wa ghọghọ khian. Do sobọ sobọ. Wa tọ. I ma de nọ mọ, ya rre. Sagunmwẹrọ. Sagunmwẹrọ. Mo khin, mo khin, mo khin, Sagunmwẹrọ, Sagunmwẹrọ. Bọghi. Avbe uyinmwẹ ne uwẹ mu na, wa te do uyinmwẹ. Do uyinmwẹ nọ khin. Ẹ o, ima lele uwẹ fian wẹ okpia. Ije. Ẹ fian wẹ okpia. Ọmwa wa khian ughe khian. U wa ghẹghẹ tap mẹ, u wa tie mwẹ. Sagunmwẹrọ gbe wa fian, wa fian. Sagunmwẹrọ ne ima ya la moto ne si ye, ba do drop ima vbe iba ẹre. U na wa gu mwẹ egbe kpa, Sagunmwẹrọ. Erriọ u ya fian wẹ okpia ma dee. Erriọ u ya fian wẹ okpia. Ghẹ ne I tama ruẹ. Egbe ne ọ sunu ban, ẹ dọlegbe rua mwẹ yọ ẹdọ vbe. Ẹ dọlegbe rua mwẹ yọ vbe ẹdọ vbe. Do khian lele okpia ẹtin lele. Ẹ rua mwẹ yọ, ẹ wẹ tama ruẹ. Sagunmwẹrọ. Wọ guan, ma guan uwẹ. Ẹ o, wọ guan ye ọmwa nu. Iye. Wọ guan ye ọmwa nu. Wọ guan uwẹ, uwẹ, uwẹ. Okpia ne ọ wa fi imoto ne yẹn, yẹn, yẹn vberriọ, Sagunmwẹrọ. Imoto ese ya drop mwẹ ye owa ban. I na degbe vbe a lu ugho vbe ghi a rrie owa. Sagunmwẹrọ, ẹgbẹ uyinmwẹ ne I yẹn. Imoto miẹn a la ban, e jeep ne yẹn, yẹn, yẹn. Ọ ya mu mwẹ ye owa. Sagunmwẹrọ na ma biẹ. Iye. Ai. Wẹ ni imoto. Ai. Imoto ya la rrie owa nian, Sagunmwẹrọ, ọ ru mwẹ gbe. Ọ ru mwẹ gbe. Ai. Sagunmwẹrọ. Sagunmwẹrọ. Ọse mwẹ, I ne mobọ ya mwẹ rre wẹ, ọ do sa ọse mwẹ Osagunmwẹrọ. Ne u na wo okhuo ne u gu mwẹ gu ẹko. Lahọ, ko vbe I ke ya friend girl vbe agbọn na, ne I miẹn girl vberriọ nẹ, I i ẹtin vbiẹ ma, emọ, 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 ka sẹ ka van. Orhiọn mwẹ la yin vbọ rre, ne u la wu, ne u wọ na mẹ. Wa i te wọ na mẹ, don't worry, I'm going to spoil you in a good way o. Emwi ne u ma expect, ẹhian unu, ne u la unu gu mwẹ gu ẹko. Ma miẹn ọghe spoil ne uwa ta nọ rrọọ, ọnii wa la mwẹ orhiọn. Ọghe Osagunmwẹrọ nọ rrọọ, sia ẹmwẹ. Ọse mwẹ nọ, I ye vbene a ya gu ẹre guan, I rẹn obọ ne a la muẹn. Iya, ma vbe ọgba wanrẹn nian. Wẹ wa si ẹre ne imẹ. Sokpan ọkpa nọ, eke ne problem a do gha ye vbe odaro, ẹdẹ owe vbe na ve, erriọ hẹ. Ẹ, okhuo gha sẹ vbe obọ nẹ, u do wa imẹ. Evba ni, wẹ worry, wẹ worry. Trust me. Iyọ okpia nọ guan na ba gie, okpia nọ mu emwi nọ ta, nọ mu ẹsẹ, ẹ i khin. So ne u la wo wo. Ọkpa ni a wẹ nọ, deke ne ọ gu iran ye emwa na. Avbe ogbian nọ rrọọ. Iran wa sẹtin ma vbe ogbian vberriọ ni. Ẹni yobọ khian unu mẹ ke wa kpe guan mẹ. Uwẹ da ta ẹmwẹ Osagun vberriọ mẹ na. Ọ wẹ ke ne wan mẹ yo digest ẹre. Ọ la mwẹ egbe, I do tota, I ro hẹ, do work. Ẹni wa rrie, wa rrie ogbian vberriọ ni, a ma work nian. Lahọ, lahọ, wa gie ma nọ. Ọma. Wa gie ma, u ji kpe guan. Ọma. Wẹ wo na go square you. Ọma, wẹ kun fi vbene ọ ye ozu. A ma kẹkẹ na rrie okpia rrie owa okhuo vberriọ. Igho ma na gue wẹ ma ve rẹn. Ọma na bọ. Ma ni je rẹn ghe ọ kherhe, ma mu egbe ẹre ya. Ije vbe bros, a wi igho na. Ọma, ọma. Ya rhie ruẹ a khian. Sokpan ọkpa nọ, ẹ na. U da tama mwẹ na. Ọ khẹke ne ivbi ẹyan ẹre ye ruẹ. Mẹ khama wa khuẹ, ya ya ma wẹ. Ọma, ya rre vbe khuẹ. Erhẹn ya dee. Unu ẹgono rhirhi a khin, mẹ vbe winna vbe. Ya ọ khama nọ, I khama nọ kẹ, ọnii ọ wẹ winna mwẹ. No problem, ọma. Ya rre. Okay. Na u ye hia o. Ọma. In case ọ na miẹn egbe vbe ẹre na. You must miẹn na, a vbe tọ ni, ọse mwẹ nọ. I trust you. My good friend. I know what you can do. Kene iran ni zẹ ebo kha yi. Cool. Dọmọ. Ọma bros. No wahala. Ya zẹ kpẹ o. Wa tọ. Ije ọrọ mwẹ ni go. Ọrọ mwẹ ne money. Onu mẹ wẹ khian, ọmọ ne ọ rhie obọ yọ, ọ fian wa yo. A vbe change ọni. A i ni khin. A village boyfriend ni te a miẹn iriẹ ne city boy. Yo, Samuel. Samuel, vbe uwa na. Ma ya oka ẹsẹn. Ọ ladian ba ye ne ọ sẹ ọghe Eghosa vbe odọ. O, ọghe Eghosa. Ọ ma, italẹ mwẹ rrọọ ni. Deghẹ ọ ghi rre, ọ ma wẹ kọkọ ukpọn eso ye otọ wa vba. Iran ye vbe ẹdẹ ikẹn vbe ẹdẹ na, gha rrie ukẹvbo. Iran wo rhunmwuda khian do miẹn ima, ọ khẹke ne I mu egbe sẹ ne ọ re. Wọn na. Ide o. Ihọ o. Wa wẹ vbe a kẹ mwẹ. My love. Vbene a di na o. Wẹ ka bọ wẹ, wẹ tama wẹ ka bọ wẹ. The chance ne wẹ ya show love wẹ da wẹ. Ẹ o, I love you. Dọmọ nọ, I love you wẹ. Ẹ o, bẹghe wẹ, wẹ ya họn wẹ mẹ. Eh? I ka hama wẹ ne u ghẹ lele mwẹ rọrọrọrọ vbe obukhọ. U ma ye gualọ mwẹ a die owa. A gie emwa na ma wẹ. Ọni sẹ, mẹ te mwẹ ma mwa vbe nian. Ne u ya ghi wẹ mwẹ na gualọ wẹ a die owa. Emwi ọ gba wẹ mama. Emwi ọ gba wẹ mama. Ghẹ la wo wo. Osarọ emwi a tie wẹ mẹ nian. La wo wo Osarọ. Rabọ imẹ kure. Rabọ imẹ kure Osarọ. La wo wo. Iwi ma wẹ mẹ wẹ, I vbe gba khian. La ọ. La rhie obọ ye obọ ne mama ni imẹ gbere. Ye imẹ gbere. Rhie obọ imẹ kure. Ẹ Osarọ vbe na khu emwi na yi. Vbe na khu emwi na. Ebe Efosa vbe ya, a vbe ya wẹ mama. Eh? Imẹ wẹ. Ha, ọ deghẹ u mwẹ ye mwẹ nẹ. Eghosa! Sibi, adere, Eghosa! Eghosa! Eghosa, Eghosa. Sagunmwẹrọ. Sagunmwẹrọ. Ena ya si ẹre nian na khẹ wẹ owa u rre. Mẹ ghi deba na. Mẹ ma wẹ u mu okpia rrie owa, okpia ne ọ mwẹ igho kevbe wẹ ọ mwẹ moto, rhunmwuda u ye ghi mwẹ moto. Vbene wa ya ruẹ. Da ode mẹ rrie owa ba wẹ ne imẹ do tie ruẹ wẹ u do gu mwẹ lele owa, u ye mwẹ rre owa. Mẹ a tie wẹ, wẹ mu okpia rrie owa, mẹ wẹ na do ka nọ ya sua rrie owa. Mu okpia rrie owa. Ọvbokhan okpia na dẹ, I miẹn vbe odẹ. Ọ na nọ mwẹ ọta, imẹ ma ma wẹ imẹ ke ne ọ rhie. Kẹghẹ ne I wa dẹ ne ọ wa fifi lele mwẹ. Ọ na gha gu mwẹ gu mwẹ. Ọ fifi lele wẹ because rhunmwuda wẹ, ọ fifi lele wẹ rhunmwuda wẹ, iyọ ọkhọ khian na gha kpolo. Wẹ kha vbe mẹ wẹ okpia fifi lele wẹ rhunmwuda. Imẹ vbe nọ ya wa. Mẹ kha ye wẹ, wẹ kha kha vbe mẹ dẹ wẹ okpia fifi lele wẹ, ẹghẹ ne ọ rhuọ ọrhiọn ni usun ẹnẹ. Dobọ ẹrọ, wẹ ọ wẹ mẹ a wu emwi wẹ, mẹ wu. Bu ẹre, ọ mẹ kpa, mẹ deba na, ọmọ egbe ne ọ da wẹ, ne ọ mu usun. Ọmọ egbe, ọmọ bẹghe emwi ne I gha ta mẹ, I ma gualọ. Imẹ gba khian ne imẹ de, I de vbe usikọ, u khian viọ obọ ya usikọ mẹ na, ẹ na iwo kene kpa, ne do rhia wẹ ki wa. Bu ẹre mẹ rrie owa. Nọ ya wa mwẹ, nọ ya wa mwẹ. Sagunmwẹrọ, Sagunmwẹrọ, ọ wẹ hẹn yọ di kha mẹ na wẹ, wa wẹ mẹ mu, wa wẹ gba yi. Ọma, ọnise, ma ka to ghe ma mẹ te ya bọ wẹ. Wẹ wi ka bọ wẹ mẹ wẹ. Egbe vberriọ ẹgẹ wẹ egbe sunu kẹ na, ẹ ma ni egbe wẹ, ya miẹn. Iko mẹ ya khama mẹ wẹ, wẹ ke wa ma. Gba nọ kẹ na kpa, eh? Ima ni vbe egbe mẹ owa. Ọre ilẹ mu do kpe wa rẹ wọn. Mẹ te wẹ mẹ a do wa wẹ ni ti wẹ ni wa do wa, ye mẹ ru wa ko ya de wa. Imade rre owa! Imade vbọ yi! Imade! Yẹn mọ igbọnọ na tia! Imade! Sagunmwẹrọ vbọ khin? Imade! Imade, ta wọ sẹ ne u khin mwẹ re? Ẹ o, ta wọ sẹ ne u khin mwẹ re? Imẹ wọ ta! Imade! Sagunmwẹrọ gu mwẹ nọ wẹ. Eni ni wọ mu ẹni mẹ a? Kevbe wẹ, igho uwẹ ẹre imẹ ya dẹkhu na. U na do akpẹ gbigbigbi vbe ọ sunu. Imade khian zẹ kẹyọ mwẹ gai. Imade khian zẹ kẹyọ mwẹ gai. Ẹ o, Imade. Wọ imẹ a? Mọ uwẹ a? Ẹghọsa ọtuẹn, Ẹghọsa ọtuẹn nọ. Ne I tama wẹ, Ẹghọsa ọtuẹn nọ. Ne u na zi, ne u zi vbe ọbẹ, Ẹghọsa yọ mwẹ egbe. La guọguọ, la guọguọ, Imade, ya gualọ egba khian wẹ. La guọguọ. Sagunmwẹrọ gu mwẹ gia ẹmwẹ. Wa ye obọ eva ya gu nuẹn mu. Ah, ọse ma gbe. Ẹ o, ẹ o, Imade. Ọmọ vbene imẹ ye. Wa die owẹ ra ne u do ye obọ kpẹ wu. Ọ gha gie ọmwa vbe danmwẹ. I rhie ore otọ vbe ibẹ na. Ẹ do mu ikun orinmwi ye emwa na rre. Wa miẹn emwa agbọn re. Wa mu ne odẹ ma gua vbọ ru. Vbọ khin? Ẹ na do ya gu ọmwa guan, u na rẹn emwi vbe egbe mwẹ. U fẹko nọ mwẹ zẹ vbe ọse, vbọ ru? Ẹ o, vbọ kan wẹ kan Lesiti? Vbọ kan wẹ kan Lesiti? Ne a na miẹn wẹ, te u gu Lesiti gu mwẹ suan. Wẹ ọ hama mwa vbe okpia nia lele a? Wẹ ọ khian hama mwa vbe okpia nia lele a? Levba sẹ evba, u na do gie owa imẹ mẹ city boy. U na gie owa mwẹ mẹ city boy. Dọghẹ na khin vbọ yi. U khian zẹ kẹyọ ma wẹ ọmwa ni mẹ nẹ Ẹghọsa. Iyosa ba yan wẹ o. La guọguọ, la guọguọ. Sagunmwẹrọ, I egbe ba ne uwẹ. Ọni wẹ wa so yi sin. A wẹ na do gho toto wẹ vbe pẹnti wẹ ọyan ghan nẹ kherhe. A, emwi ne ọ ma mẹ ro da wẹ. Emwi ne ọ ma nọ nian. Wa ghi ye okpia ne ọ rre igue ya ru, okpia ne ọ ke do rre, a wẹ ma miẹn imọto ne ọ fi. U ma miẹn avbe imọto ne ọ lo. Osanobua gu mwẹ miẹn ọmwa ne ọ rre uwu ẹfe, iwu ikpia ẹtin ẹhẹn ya rrọọ ya ru wọn vbe. Ọ wa ma nuẹn vberriọ. Wẹ lele Lesiti, mẹ gualọ Lesiti, ne ọ wa rre igue ni, ẹ i vbe wẹ mu ẹn. Vbene I ya wẹ mu ẹn, erriọ vbe ya wẹ mwẹ. La guọguọ, la guọguọ, rhan obọ imẹ ku rre, do a lele Lesiti, lele, I ma hama ẹre a lele, ghẹ i gie owa mwẹ mẹ. Ghẹ i gie owa mwẹ mẹ, la guọguọ, la guọguọ, tama wẹ nẹ o. Ọ ma wa wẹ nẹ, ufo ne ọ guọn mwẹ egbe. Ah ah, I gie owa wẹ mẹ nẹ, a ghi fi ọnii werriẹ. Uwẹ do a balọ egbe wọwọwọwọ. Rhunmwuda wẹ ne u kpa ru sẹ rre ne u la wẹ fe. Iyo ne ọ ma, ẹ i zẹ da wẹ. Okhuo wẹ ne uwa guọn mwẹ egbe khian, I vbe rẹn wẹ u ma na miẹn mwẹ, ọ te sẹ 1 minute ban. U dẹgbe vbe gualọ mwẹ, de zẹ vbe ọse ne ọ ma ni khin wẹ. Wa van ọmwa na wa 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 wa. Sagunmwẹrọ vbe. Wa e mose. Vbọ khin? Ẹ, wẹ gbe ni nọ wẹ. De ọvbokhan okpia ne ọ do nẹ mwẹ? Ọni Osaro. Iye egbe wọ mwẹ o. Ẹdẹ ọkpa na khin na miẹn odẹ. I ghi miẹn odẹ, ọ na nọ mwẹ ukpo ọkpa. Ẹ na khama wẹ ne ukpo rre obọ nọkpa. Mẹ ọghe ta khian kpa, wẹ rhe egbe tie mwẹ. Ovbi mwẹ la rre. Vbọ sunu, I gie ma wẹ nene, ọ wẹ irẹn wa ru ẹmwẹ mwẹ, vbene I gba gu irẹn guan. I ma gu irẹn guan vbene a miẹn wẹ stranger ẹ i gu guan. Ne ẹ i ọnii wẹ ta. Ẹ na mẹ wẹ ne ọ la wẹ I mọ obọ vbe egbe. Mẹ vbe ne ọ ya rẹn owa mwẹ. Erriọ mwẹ wẹ wa ye dẹ. Ọvbokhan okpia ni ẹ mose. Vbene ọ ni wa ye gbọgbọgbọ sẹ. Iye, ọ kan mwẹ kan sẹ. Uwẹ i mianmian wẹ Eghosa gba khian mwẹ nọ. Uwẹ mianmian. Eghosa. Ọnii nọ ye owẹ kpakpata ni, ọ na wa mu imoto ne yẹnyẹnyẹn. Iye imoto ni wẹ, mẹ ghi imoto ni. Ẹ na wẹ ghe, akhuẹ mẹ ghe. Ẹ na mwa ma vbe akhuẹ abi. Ọvbokhan kpokpo na. Wa ye obọ eva ya gu unu wẹ. Emwi ne ọ ma wa bu wẹ dẹ na, wa ye obọ gban ẹkua. Wa ye obọ gban ẹkua. Iye rhunmwuda ọmwa imoto. Rhunmwuda ọmwa imoto rọ, ọ ghi nene emwi ne ọ ma. Iye lahọ, lahọ, gie ava gie ogho na, wa ku ru ẹ, gie ẹre ne mwẹ rhie otọ lahọ. Wẹ okpia fua, I miẹn okpia nẹ, I miẹn okpia ne ọ khian rhie mwẹ ye owa zẹ evba nẹ. Ọ ma guan ni khian. Iye lahọ, ni sẹ filakọn gbe, gbe. Miẹn filakọn gbe. Khiakhia, a mu wẹ ye odagbo, wa eguẹ yi ọvbehe. Ọ winna ne ọ mu ẹnu ayọ wẹ kpakpata vbe lẹ ẹvbo khian, vbe lẹ khian, ọ vbe midọn midọn. Hey. Wẹ gha miẹn emwi ne ọ sunu vbe na. Ovbi Osagunmwẹrọ, okpia ọkpa ni siọn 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 ne ọ wa mu imoto rre, ọ na do nẹ ẹmwẹ. Ọ wẹ na vbe a hio hio rre, ọ wẹ irẹn vbe kue. Ọ wẹ irẹn kue. Ne agbọn na ma ẹghẹ Osagunmwẹrọ, irẹn ọmọ ni biẹ. Ẹ ọmọ na wẹ wu ye emwi, ẹ na guan ma egbe Osagunmwẹrọ ni. Ọ ẹkẹ ne uwẹ rrie. Ẹ na wẹ Osagunmwẹrọ ni. Uwẹ teta ya, uwẹ wẹ ne ọ te ru. Uwẹ ne ọ kue. Ọnii ne ọ ma ma ne ọ ye owẹ kpakpata lele erhan rhirhi khian ni. Wẹ miẹn love ni igho ye dẹ. Rhunmwuda ẹghẹ ne imẹ na do rhie uwẹ vbe owa erha uwẹ, te imẹ mu helicopter a dee, te I mu imoto a dee. Ẹ wẹ mẹ ya kpakpata rre. Ọnii obẹ gha gbọn wẹ. Ọnii odẹ ne ọ khian bu owa ẹre. Ghẹ I wẹ ne I khama wẹ, a tọ rhie ọkpa, ọ ma sa fian werriẹ mila. Vbene wa gu ẹguan na. Ghẹ vbene ovbi mwẹ wa kha ghe Osagunmwẹrọ ni wẹ irẹn mwẹ emwi ne irẹn ye nene okpia ru. Ke ighẹ nene okpia, ke nene okpia wẹ ne iran wi ẹwa vbe odọ. Ghẹ owa isan isan ye. U mẹ ohan ni nọ sẹ emwa na ni, a wẹ baba dọmọ, baba bavọ, baba dọmọ ni, ni wa mẹ mẹ ni nọ. Ọsẹ. Ọmwa vbe tuẹ baba dọmọ. I wẹ ne I khama, danmwehọ, I wẹ ne I kọ yu ọyọn. Ẹmwẹ na, I ma rhie wẹ egbe họn vbe owa na. Wẹ rhie okpia ọkpa gualọ Osagunmwẹrọ rre, rhie ọmwẹ imoto, rhie ọmwẹ igho. Owa isan, ẹ isan ye. Ya werriegbe, wẹ uwẹ bu okhuo ọdẹ ukpọmọ ọkpa nu mwẹ. Wẹ ne ọ fi yo fi rre, ẹ ne ọ khian ma nọ vbe owa na. Ne I jabi yo aba mwẹ. Khian. Ye mẹ wẹ she. Ewi isan, isan ye. Ọnii ne ọ ma ma nọ ye wẹ kpakpata rre ni. Ọ mwẹ egbe gba rre, ọ miẹn kue. Ne ọ vbe bu ude. A khian ọkpa wa eva ne wa vbe nene owẹ khin sef. Wẹ vbe fo mu, uwu wẹ wa mu. Ah, ọ gha ru gha ye, ya rhie ruẹ zẹ vbe ọse. U mu gbe. Emwi ne ọ ya ni tie vbe a die emwa na. Emwi ne imẹ gha tama uwẹ ni, wa ye ruẹ rẹn. Ẹ o, I ma wẹ emwi rhọkpa. I ka khama wẹ nene nian. Ah, I ka khama wẹ nene. Wẹ hẹn wẹ egba khian imẹ ghẹ Eghosa. Ọ rre evba ni mẹ. Ẹ ka so ka van, I wẹ mọ vbene ọ ya wẹ nene. Irẹn wẹ wẹ mẹ. Mẹ vbe rẹn wẹ vbe wẹ mẹ. Sokpan ọkpa nọ wa vbe ghẹ yo ghẹ rre. U vbe lele obọ ne imẹ vbe kha ni. A miẹn okhuo ne ọ like usẹ, usẹ ma. Ọse mwẹ la wo, wẹ i bu mwẹ ọdedan. Ẹ i bu mwẹ ọdedan, do wẹ a lele Osarọ, wẹ lele. I ma gualọ Osarọ, wẹ ne ọ mu igho ọghe a khian. Ah. Nọ fua ne ẹghẹ u mose gbe, okhuo ne ọ mose ọ ma khẹke ne ọ mu mu aro. Ẹ ghi mu mu aro. Wa mu mu ọvbe na na, ose wẹ do akpa. Wẹ gha miẹn emwi ne irẹn rhie ne imẹ, ne imẹ rhie gie uwẹ. I gha ma ruẹ ẹbọ wẹ khian ha. U gha miẹn igho ne ọ rhie mẹ rhie gue. Ọ kpọlọ gbe, my sister. Rhie igho ni gie, khama ẹn wẹ I ma gualọ, I mwẹ emwi ya ru. Edian. U mose gbe vbe ohu, wẹ ghe edian. Ọ kpọlọ, wẹ ne igho ne ọ rre mwa. I rhie nẹ, Eghosa rhie mẹ ọsọ nọ nẹ. Ọni ọkpa ne uwẹ wa ta, ọ ma khian gu mwẹ guan rhunmwuda, te I miẹn wẹ emwi. Miẹn. I wi rhie. Iye mwẹ, ghe, avbe ukpọn ne uwẹ yọ na. Si a re. Ọ ghẹ mẹ miẹn egbe opportunity ne a rhie ẹki ya du ukpọn, I do a guard. Ọ wẹ ne u miẹn ne u ya du ukpọn, wẹ vbene u ya mu egbe, ma like ẹre. Miẹn. Ne I do a mu egbe vbe ore ne ọ do a zọ okpia vbe, vbene I ye na, ọ ma, I like ẹre. Osanobua. Uwẹ wẹ ne imẹ ya rinmwian uwẹ na, ne u na sẹ mwẹ nọ, I ru emwi ne ọ ma da ruẹ. I ma ho ne u gha rre uwu sẹ, I ma ho ne u gha si ikpivbi, ne u ya rre ẹdin vbe oha, u ke do gha lu uwọnmwẹ. Vbene ọ nọ na wa ye na nẹ, emwi ne u rhirhi wa need, u wa gha ma wa drive a rrie ẹki. Ọ sẹ vbe obọ nẹ, miẹn, wẹ ka vbe rhie igho na nẹ. Igho gha na, iran wa guan te vbe miẹn ighe ọ giẹ, wẹ ma giẹ. Ah! Miẹn. Nene igho rhunmwuda vbe khian na rhie. Rhunmwuda vbe rhie. Rhunmwuda vbe khian na wa rhie. Rhunmwuda vbe rhie. Because ẹ ti mwẹ emwi ne ye nene igho ya ru. Yeah, yeah, yeah. Ọkpọlọ, igho ne Eghosa rhie mẹ ọsọ nọ na. Yeah, iye awọ otọ ni mẹ mẹ a. Imẹ mwẹ ne a ta. Miẹn nọ na, zẹ vbe na. Uwu igho ne Eghosa rhie nuẹn sọ nọ na, wẹ ne wa rhie 2000 ni mẹ rhie ba. I ma ye. Ọ, yi, italọ gbe ma mi orhu din mwẹ. Ye tue ba ọse. Two five, u rhie mẹ o, igho ne Eghosa rhie nuẹn sọ na o. Yeah. Ọma igui. Aye, mama, ne uwa vbe mama ne ọ ya rhie igho na gu mwẹ. Ọghọrọ wo ja ne egbe. Wa miẹn ohan mẹ wẹ wẹ si. Ọtọ. Bye bye o. Wẹ, iran wẹ ta mu ọvbokhan mu ohu ne ọ rrọọ ẹko. U never see such. A khian ota. Samuel, ẹkhukhun mu yọ mwẹ, ọ sẹrriọ wẹ ọmọ ukhunmwu okpia ọkpa ne ọ rhie emwa. Wẹ i rhie owa mwẹ vbe ọ mu imọto sẹ emwa. Baba, ẹmwata nọ. I ma rhie ọnii ta yi. Ẹhẹn. I gba ruẹ, I trust ruẹ. Iran wẹ Osagunmwẹ rre ọmọ gele biẹ ọe, vbene I wẹ emwi erriọ. Ghe, I wẹ ne I khama ruẹ. Ẹdanmwẹ ghanghanghan. Wọn na, ẹ i vbe ne ọfofo ya ogho wọn. Wọn na, and ẹ i vbe kpa ya ọnrẹn bọ rrie. Ọ vbe rhie ọghe ozi ya tobọ mu ẹre. Ọmọ ne ọ rhie ude rre, ọ na gele gbe okotọ na rhie ude rre, emwi lọghọ. Ma bẹghe idu vbe idu, ọ gba tin. Igo, igo, ọ gba tin. Idu na wẹ ne iran ya lele igo tin, ọ i bu ifuẹn, emwi ne ọkhua degbe. Wẹ vbe rriọ. Baba. Ẹhẹn, ẹ rriọ nẹ. Iyan baba. Mo ma wẹ trust wẹ. Iyan mu ọmọ ti u. Ah, a ma de bi ọmọ nínú ẹ. Wa kẹ iwọ wọ hana ẹ. Ẹ nọ sa ọ, mo nọ ma nọ. Ẹ nọ baba. Ẹ nọ. Oi. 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 Ẹ wo sa ru. Ẹ o, ẹ ru owa. Ẹ ru dọ owa. Ẹ o ye. Ọ ma khama ẹkẹ ni rre. Ẹ o, ọ ma tama mwẹ. Ẹ mẹ gha gu egbe yi vbe ẹdẹrẹ nẹ, ọ khian kpa owa rre ta. Mẹ wa rre dọ owa. Ẹrọ. Ọ rre ya tama ẹn, u sẹ emwa ne ọ do gualọ wẹ. Vbọ khin? Ẹ o, iye. A wẹ ẹdẹ ma vbe uhunmwu. Ẹmwẹ rhọkpa ye. Ẹmwẹ rhọkpa. Kọ ye, iran zẹ kpe. Ee. Ọ ma wẹ iran do. Kọ. Ẹ ka na miẹn na tẹ. Osagunmwẹrọ, te uwa kpọnmwẹ Osa ru. I ghi te ru iyo vbene a do ya miẹn ruẹ owa. Osa ruẹ sẹ uwa rre. I na wẹ emwi ne I tama ruẹ ghẹ nọ, wa ghi ruẹ. Osagunmwẹrọ, ẹ i gha ru vberriọ na. Wẹ wa do ye imẹ hin ozọ ne ọ talọ, u zẹ yọ mẹ re, ẹmwẹ ne iran tama wẹ, uwa wan dididi, u do khian odin, ẹ ma vberriọ na. Ebo ni mwẹ kho gbe, emwi ne imẹ tama wẹ na, Osagunmwẹrọ kha, emwi ne ọ ya mwẹ tama wẹ na, u vbe a miẹn emwi kherhe kherhe, I ra sẹ ọghomwẹ, wa rhie gu mwẹ vbe owa nian. A deghẹ u ma na like ẹre, u vbe like igho ọghẹe nian. Osagunmwẹrọ kha. Vbọ khin na? Ẹmwẹ mẹ guan na. Te ẹmwẹ ne u ta yi. Iye mwẹ, ẹmwẹ ne imẹ guan na odẹ rrọọ. Okpia ne ima wẹ mu ya miẹn igho. Iran te do egbe kini kọ. Iye mwẹ, Osagunmwẹrọ, Holy Mary wẹ khian. Mother of God wẹ khian. Osagunmwẹrọ, wẹ ne I ya gu wẹ guan hẹ. Vbe ọ ya rre ne ọ love ya, Sagunmwẹrọ kha. Iye, wa ghi miẹn okpia ne ọ wa ke Ẹdo rre, ne igho wa jọ ẹwu, e trouser ne ọ jọ igho ya sẹ, igho, igho. Uwẹ usọ nian, u ya lele ne ọ rre igue. Sagunmwẹrọ, iyo ne u fi yo werriẹ nian. Ẹ do yo bottle vun yọ mwẹ egbe. Ẹ do ikpian bottle vun yọ mwẹ egbe. Sagunmwẹrọ rẹ, Sagunmwẹrọ kha. Sagunmwẹrọ.